Tahun 2024 dengan menampilkan Sendratari Jagra Budaya Bali Dwipa. Dikisahkan di Kerajaan Gelgel, kemegahan dan kewibawaan kerajaan tiada tanding. Simbol-simbol kebesaran Kerajaan Gelgel berkibar di seantero sudut-sudut istana. Namun di balik gemerlap kemewahan itu semua, Raja Dalem Ketut Ngelesir gelisah dengan kondisi putra mahkota yang sedang menjalani pengobatan di Pasraman Dukuh Penaban Blatungan. Untuk memastikan kondisi sang pangeran, raja menitahkan patih beserta prajurit untuk menjemput dan mengawal pangeran kembali ke Istana Gelgel. Di Pasraman Blatungan, Ki Dukuh Penaban berhasil menyembuhkan pangeran muda yang tertimpa sakit keras. Kedatangan utusan petinggi kerajaan beserta prajurit pada saat yang tepat, karena pangeran sudah sembuh, mengantisipasi hal-hal buruk sebelum kembali ke Istana Gelgel. Tetelik disiapkan untuk mengecoh para durjana yang berniat jahat terhadap pangeran selama perjalanan. Keberangkatan pangeran diantar juga oleh Ki Dukuh Penaban hingga di perbatasan pasraman. Di lain tempat, di istana, raja tersadar usia yang sudah semakin senja dan secara fisik organ tubuh telah mengalami kematian secara perlahan, maka menjadi kewajiban pemimpin menyiapkan estafet masa depan kerajaan melalui pendidikan. Di Pasraman Magendra, Pangeran Waturenggong muda ditempa, diasah, hingga pada saat yang tepat, Raja Dalem Waturenggong berhasil mengantarkan Kerajaan Gelgel menggapai puncak kedigjayaan. Kekuasaannya meluas hingga keluar Bali. Rakyat makmur, kerajaan aman sentosa, perhatian tinggi dalam bidang sosial, agama, adat, dan tradisi, serta mencapai puncak keemasan dalam bidang peradaban seni dan budaya. Sosok Dalem Waturenggong merupakan representasi harkat martabat manusia Bali unggul selaras dengan tema Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024, yakni Jana Kerti Paramaguna Wikrama. Hadirin, para penonton sekalian, pecinta seni yang berbahagia, kami persembahkan Sendratari Jagra Budaya Bali Dwipa, garapan kolaborasi Sanggar Karawitan Bungan Dedari dengan Institut Seni Indonesia Denpasar. Selamat menyaksikan. Samaning ulun Ri Paduka Batara Hyang Mami. Sang wus lepas amuring ajitya. Wamuh mari kandang ongkara ratna mantra. Pasang tabir. Kabetara lamakana tan tekenan ngupadrawa tulah pami. Teka tekén sugotoran mami katekaning delangga. Dirgayu senamastu jagadhita. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah amungel katinikanang carita. Wernada ri kahananira Sri Aji Semara Kepakisan. Dalem Ketut Ngulesir. Angreh. Katinikanang Bali Pulina. Suéca lingar sepura Gelgel kadatuangina. Sapakada. Maka murdaning jagat Bali angentiaken rakanira sira agra sambrana. kandang jagat raya. Tansah sira déwa medal besuk. Mangkana juga ikang pandita Empu Brahmaraja. Penataran Jaya Bharata. Ri sampun yan jenek sira Sang Nata lungguh parikadang singgasana mantik. Yayati Kera Kriana Patih matur ring linggih ira. Sira. Ratu Batara Dalem. Pidaging mamitang lugra titiang pupun tuwuh matur ring linggih Cokor Déwa. Duaning Cokor Déwa niki para tana mantri baudana manca Pandawa. Mangda tangkil ring kerta. Menawi wénten ketil pawecana sané Pangucap sira Sri Aji Semara kapanggih sang merdumar tawa. Waduh. Paman, para patih makejang. Tuara ada dadua tetelu sané maos ngaji muka jani. Mapan suba makelo aji madan malinggih dini di Gelgel di Puri Suejo Lingarso. Ngentenin kadi linggih Ida Beli Agung Agra Samprangan. Maka murdaning jagat Bali Pulina tusing jaga lén. Men-men kénkén mirib ada. Pakrimik panjak-panjak Baliné ri sapamadeg ngajiné paman. Mapan yén suba panjaké sida kedék makejung salunglung sabayataka. Ento mula sangun sang angamong jagat paman. Nang matur paman kapining gelah apang sida tawang aji. Unduk gumi Baliné paman. Sira. Wah, ulun Sri Aji. Ratu Batara Dalem. Maka sami pakrimikipun panjak para jana kiri-kiri Bali wiakti ngemertanin kuping. Napi mawinan sapunika duaning kasayan ingkang papunahan prayudana? Kanuragan panjak Bali nical antuk Palungguh Cokor Déwa. Gemah lipah jagat Baliné tuan. Semalih. Maka sami panjaké mamuji Cokor Déwa. Sang Hyang Maha Déwa Cokor Déwa. Kebos ring jagat Bali tan béda kadi linggih Ida Batara ring pasakih karan. Samangkana muji di kanang jagat Bali. Irika angucap Tiang ucap sira Sri Aji lawan sira Déwa Tegal Pesulatan Andawangi. Nah, Beli Tegal Besung. Yén kéto pamujin panjak ri sapamadeg anak buka. Tiang dini di Gelgel. Dadi rasa-rasa sumingkin sebet, sumingkin sebet buka tiang. Napi sané ngawinang kadi asapunika? Titiang sampun urumaksa, sampun lingsir. Kawéntenan buka titiang, titiang sampun uning. Méh-méh bin mani bin puan. Titiang mulih ka sangkan paran bin dumadi. Beli yén suksrah titiang ngempu pianak-pianak tiang. Singa! Ratu, pakangudian Cokor Déwa mabaos kadi asapunika, Ratu Alit. Mapané cening. Okan beliné Déwa Waturénggong minab sané banget anggén Palungguh. Oh, ya Ratu Pikayun. Puniki sampun wénten gatra rauh saking pasraman Pelatungan. Ida Yanak sampun sida kénak kadi jati mula. Sané jaga maka panyeledi ngentenin linggih Palungguh Cokor Déwa manut teling raja sesana. Tios ring punika, inayang puniki Bagawanta, Bagawanta druéné sané uruh ring samya adnyana. Punika pratiaksa ring kawéntenan Ida Yanak Ratu. Sigra. Irika sira dalem mangucap lawan sira Empu Brahma Raja. Brahmana kayu manis Madura kanan. Inggih, Ratu Gedé. Duaning kadi asapunika baos sira Beli Agung Déwa Tegal Besung. Rasa-rasa ngawining titiang mangda garjita asapunapi patut, patut kadi asapunika. Nuru, nuru. Wayu kinganika sumanang saya. Mapan déwata nawasanga catur lokapala sakuwehing Batara. Sané malingga malinggih ring Parhyangan Bali suéca ring Cokor Déwa. Wiakti, Ida Yanak sampun prasida kénak kadi jati mula. Ngiring ja mangkin wénten nang putusan para patih dulang mangap, mangda mendak Ida Yanak mrika ka pasraman Blatung ring dukuh panakwan wénten. Siap, maka yati prasangka. Yan mangkana mabener ka dira wacana. Enak pacang tekena ikatan pakeman. Titiang jaga nabdab pada dulang mangap patih pada kejang. Asapunika taler titiang jaga matemu ring Diah Prameswari titiang. Mangda sida garjita tan setata nandang kelaran. Oh, yan mangkana sida. Pascatan nelikanang paguda. Nengah kena poyeng kertamusim. Ceritanya. Wateking kaniakan Ida Sang Dyah Prameswari Padmi Denira Sri Aji Semara Tuhan. Surapsari marikanang melu. Aja parek ri pangrajan Ida Sang Hyang Giri Putra. Pangkada. Sesamanya apa sama. Dyah Prameswari Patni Denira Dalem. Anak Denira. Rakayana kubon tubuh lakananan. Irika sira Sri Aji Dalem Semara Pepagi Senumaran. Adi Paraméswari, mirib sangkané ngadep pelih tan patut pidabdab beliné. Ngrereh jagat Baliné karasa Bali. Ratu Betara Dalem napa? Sapunapiang titiang jaga masumita jenar, Ratu. Duaning sampun masué kawéntenan Ida Déwa Baturaya wénten irika ring pasraman. Matamba ring dukuh ponakan. Asapunapi jaga kadadosan Gélgél, Ratu. Udah. Mas Paraméswari. Yén to ja saterang déwa duaning sumanang saya. Né cening Déwa Baturaya suba sida kénak kadi jati mula. Né té beli suba. Nabdab watek dulang mangap para patih kema ka pasraman Batunan bakal menak nuntun. Oh, kahani déwa, apang sida mawali ka jagat. Wah, itu, wah, itu. Yén wiakti kadi asapunika ngiring ja sané mangkin titiang jaga pamrajan nunas ija mangda sida tan kakenaning baya pangrauh Ida Hyang saking Blantung mawali ka puri suéca ling asuh pura Gélgél. Utuh, yén kéto pidabdab déwa, melah pesan, melah pesan ati. Enak ka dalem ning puri kaya mangkin. Titiang saida. Udah. Watekin bali watek kita. Tuturi ilang maki mudun. Yombo yogir puri. Durus Ratu titiang saida. Titiang saida. Seksana sira para sawa. Yombo yogir puri. Kini ring diri kania kanira kabeh. Ring pasraman Belatungan critayang mangkin. Sakuéning pangayah. Nadap sapala mula palining sang anados parean. Adi. Yang masurya kedé sasuba nyiriang guminé suba lemah. Né dija ya pangayah, pangayah ané lén. Ya titiang paling rajin. Raosa manusa makhluk utama tekan buka janin nu males sing tekén kedis. Kedis nunun anak buka cai amat lengit mayus males idan. Wah, dona kéto kenyel to ngalih bebengkilang, ngalih babakan kayu, tondonang, buah, bunga, serana, buah. Nah, nah, nah. Yén kéto. Iraga ngracik ubat, iraga gelem, Pak, kéto mawinan jani. Jalan bergerak, bedik, banyak sehat badané. Virus-virus, penyakit-penyakit pang sing ada bani teka. Yén suba badan iraga kebal. Yén kéto jalan-jalan bergerak, bedik bergerak. Muani ada nyai lima anak lo. Awinan né jani luk-luk suba teka ajak ngerancang gaya. Kata ngai canang. Manisi bangkiang aja pada mana tuh? Ada manisi bangkiang, ini dapat serap ulun kalau apa ya? Bergerak, bapak jadi masan, sakit, saraf kejepit. Ya, kenyang, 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 pakai, pakai, pakai. Ini jani ingatan tubasé. Mapan matetaman manut baos Ida Anak Lingsir. Nak sing dadi aéng panubat, sing dadi ban pasakti yang tekén balian. Yén sing masih dulur banu nasica, tekén Ida Sang Hyang Widi, tekén déwan balian né masih. Lho, canang banten dablap né muani. Pacarwané dadah main lakar, cangak cucu. Tuh, tuh. Mapané makarya sakit tuh nak Batara, masih makarya. Oh, ada sakit, ada sakit panas, ada sakit tes, ada sakit demam, ada. Panas Sang Hyang Brahma, ngai tes Sang Hyang Wisnu, ngai. Tuh malah ada, ada Siwa. Awéna di sini nasi cok, ada cok, ada gelem. Banyak sekali, ada keras, sakitnya bang mati ya, terus. Aduh, keras, sakitnya sih, jangan, jangan, ya, padu nasi cang, pengen mati. Tuh, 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 tuh. Oyong, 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 oyong. Néné nang asistén Ida Dukuh dija ya laku dajak dua tu, I Lantur jak I Lantir ji tu nang. Nah, ini. Huh. Nang jalan apa ya? Hei. Dadi mangku boya balian tidong jak aéng maprucut. Huh, iki kan, Bor. Gagah tuh, Bojang. Babakan kelor. Oh, tuh, tuh. Umi-umian, tuh, tuh. Oh, don, bunga. Wah, nak amonto gén ubadé. Sing atas mantra deh. Dah, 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 babakan kelor tuh. Mapané, Bo. Dauh Ida Dukuh bakal néwakin tamba. Tekén pajak-pajakané ada mara teka, ada suba makelo makemit dini sing karuan-karuan sekar. Mawi jak inguh atié, yang sakit medis nu dadiang ngitung sakit non medis ya, Bo. Jak ngelemah liak teka. Bakal ngantisipasi itu begewa. Nija laku Lantir no. Cang dini to. Wih, pukul lindung saja. Gini, gini. Mapan ada baos Ida Dukuh Paneban. Yén sakit té kronis, Ida menangani. Yén né ringan-ringan, iraga ajak dadua. Yén sakit, raga, hei, Lantur. Yén né bagian meluasan, cai Lantir. Bejagi dibuka. Batas sarin bantenné bisa di tembok. Masih ngawak ke masuk sari nah tekonya. Ah, suba, tater, suba. Nah, yan begitu negak, negak, negak. Ci loket B, cang loket A, sakit keras loket A, aduh nasi cos, meluas di loket B. Nah, nah. Wah! Nah, nah, nah. Ngompong kicingé, ngompong kicingé, siap pasti. Mun mula moto kan dadi balian, jak sing taén ngelah timpal segar, jak soroh nak sakit, gitu. Ah. Oh, niki, niki, ah, niki, niki, niki. Aduh, jero kian angkel, kian. Ah, kene jero balian. Aduh, aduh. Oyong, oyong, oyong. Rak, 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 rak. Huh, sing bisa nolih sebeng jelema. Cak, cak, cicit, kecas, kecos. Ini. Nawegang jero balian. Titiang puniki rauh tangkil. Oh, kéngkén gelem. Pulang. Pukuan. Sesak napas, saraf kejepit. Kurap. Kusta. Tumor. Kanker. Heh. Orang, orang, orang. Jero balian nawegang titiang tan sakit, titiang meluas puniki. Yén meluas ja sing di loket A, loket B, laku loket B, loket B. Kir, kir, kir. Oh, mai, mai, laku, mai, laku, mai. Bang, apa banten? Sampun. Ah, ah, kéto. Batas sesari baca di muka. Sampun, sampun, sampun. Oh, niki pun barak-barak. Ah, yan pis jak not ya belum. Sapa barak 100, sapa belum 50, yang abu-abu duang tali. Nah, nah, nah. Nekak-nekak malu konsentrasi aja makejang. Nah. Ah. Ah, tuh. Wéh, apa mas sepuk betul? Ada, ada. Anu, ah, asap né cenik yang, asap né cenik yang kau dengar asap gedé, aduh, buat ada di dina sesak napas. Aduh, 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 ah. Ingetang bareng nunas ica né ajak dua, né ajak dua sing mai ajak liu ja mai dah né nutut tang liu ja. Mula sing ada nak nepuk aja, kan nepuk. Nah. Ah, kedek, anu, imbuh kan sari, anu, 100 rupiah logam sih. Anggon netah pis pas sing ngampuang angin. Isi penetah pis. Oh, nak kéto ingetang nyén sesari dini, nak nganut sangkya harus dikelipatkan. Nak semelan paling tegeh ke bacaan sesarinya nah. Empat tambah lima, sembilan. Oh, niki sampun 45.000 beli. 450 pantes. Nggih, dados tiang nganggeh, nah, transfer nyanan dadi. Nah, nah, luung, luung nah tegak. Ya rika sira balian lantir anunggalaken tri pramana bayu sabda idep mapupul. Wah, merang ring Sang Parama Siwa Ditya, ya namo swaha. Pakulun paduka Betara sané malingga ring pascima, malingga ring purwa, malingga ring daksina, malingga maring kanan utara. Malingga maring kanan Gunung Agung, malingga maring kanan Gunung Alit, lawan Gunung Menengah. Ledang paduka Betara tedun duaning puniki wénten damuh paduka Betara nunas ica. Uling dia né, uling dia né. Nawegang titiang saking Tanjung Bungkak. Puniki wénten damuh paduka Betara rauh saking Tanjung Priuk. Dan titiang saking Tanjung Bungkak. Oh, Tanjung Priuk, lingah. Plek, plek, plek. Wang Betara batal, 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 batal. Saking Tanjung Bungkak puniki pun kaberebahang puniki. Penyapang apa ya basa baliané catet nah. Né nak balian mabaos nak nyinggah baos niskala. Nyak mubageng luur Ida Betara takon sing kena orang apa gitu. Nah, ngata catet, catet. Ya, né, damuh munira rauh tangkil né ngajak dadua. Né maluan né luh, né dorian wani. Patekané mainé sing ja lén nunasin unduk pangabénan. Boya ora balian. Dadi unduk pangabén, tiang sing ada ngabén niki. Nak panak tiang luh gelem puniki gitu. Wah, né mara nak sing ngerti ya. Bang nak malu balian mamunyi mara sautin. Né kéné, ané gelem janiné tuuh ia 25 tahun. Dugas 30 tahun ia abénanga suba. Bo limang tiban nu mitis. Sing 25 tahun umurné jani nak luh né. Ya itu. Patut kita balian oké to nadéng-adéng bang balian mamunyi. Né anak luh né panak aja gitu ya, patut. Bengong-bengong aja gitu. Né panak diajak bengong-bengong. Ah, dikengkén ngeling ke didian aja gitu. Wénten. Suba suba ngeling, kecah-kecuh. Ah, dikengkén ngutah. Ya gitu. Pas itu mana? Pas itu sampai. Ah, kula yén dipules ten letak panaké. Betul, tiang nak pules tiang balé daja, panak tiang balé dauh. Nah, né panaké pasang pules ya tengkayak. Ada kita? Itu kéto aja no tiang seten nepuk. Né ada ngipi, né ngipi, kadang kula né ajak dadua senten inget, ke ngipian senten letak ngipian. Umah itu pas ngipi, tomplok lelipi. Ada kita? Wah, saja-saja méméné peteng ka omah, uling 3 bulan jadi mepet ngipi. Aduh. Tomplok lipi. Nah, yén begitu pasekan. Anak ené gelem né nak sing kéngkén, sing kéngkén, sing né. Iya, anak suba beling. Suba artiné tomplok lipi itu tuh pengalaman. Anak ené suba beling. Suba bulan tengah beling panak aja. Oh. Wah, bapané sing nyak itu sandro. Anu, misalnya pas sajan mulih, misa sengaja pules né jelema, jelema. Kan misalnya sepupunya. Nah, né pokokné ubatné ya harus nganti. Sarwana mriate putra. Yén ngantén di sasih kasoé, doyan panak nika sakitan. Badra wada dana kosayah, yén ngantén sasih karo, sing ngelah rejeki panes itu. Asuji werdi sentana, yén di sasih ketiga ngantén liu ngelah panak. Kula bapané doyan sakit bangkiang. Yén di sasih kapat ngantén, rejekian hidup rukun dan bahagia. Kayang kapat ya anteneng gaéneng, apa ada kalan-kalan beten, gaéneng widi-widana, gitu lah. Bah, né yang sampun kéto né kayang kenia pang sing kéweh, gitu. Pang sing kéweh, banten dini gitu ngalih beres. Sing mal, sing ingetang mayah beli banten, apa ada mayah bahan aja upah ngaé montau kan, kan isine sesari. Sing liu, sing paling-paling ya, 50 juta. Aduh, nggih, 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 yén sampun kénten, nggih, nggih. Utak niki pun tiang jaga ngambil, jaga ngrereh sami-sami jero balian kat balian sonteng raga. Oh, tuh, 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 tuh. Nah, nah, ya begitu. Dadi gua pamit jani kayang kapat lah, kayang kapat. Oh, nggih, sabegitu tiang pamit, banten tunas. Ngudiang tunas banten nih. Wadah niki nak jemak nak kéngkén. Bu, cek aing mripit nih ajak anu banget. Memang cukup man baos, mulih, mulih, mulih. Tuh, tiang pamit, bah payu pengelah, pengelah mantu kami. Aduh, jalan, jalan, bae, jalan, jalan, ratu. Ah, payu panah maya SPP nih. Bang, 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 saya kali kan beli rokok, beli kali. Nih, anak, dong. Aduh. Yén montok, yén montok kekeh limané aéng alisné ta. Mirip kéré mai man ka sablon mirip jelemané. Eh, ka salon mirip jelemané. Limané sing dadi wadah guna alis-alis, pih matané belung bungutné barak. Yén ora ya kéngkéné pané mau payah sing mun gelem. Nah, kétang, Bu. Oh, kétang, Bu. Apik né, Bu. Wénten dikali mati, pang teman ten banjaré manjus. Héi. Dengar. Uling pidan, Bu. Aduh. Apa dikurané apa-apa né, Bang Pleh, Bang orangnya. Nah, jero balian puniki kuren tiang sané nomor telu. Nomor telu. Buangsan jelema. Man nomor satu aja nomor dua. Kuren tiang sané nomor satu mati kena flu burung. Man burung sih kan? Burung tiang segar. Ini nomor dua. Gas covid deh nika mati. Puniki polih tiang atas kuren ipun mau dagang bunga, mau dagang di Bungalo. Wah, né bakat di Bungalo né tu. Sing engkén ula jatuh karma, sing kéné, sing kéto. Nah. Kéngkén gelem né, kéngkén gelem né. Boman ke dokter. Wah, dodong ngel-ngel tawang né. Aduh, né gelem S2. S2, S1, S2, S3, ada gitu gelem jani liunan. S1 itu stres. S2 itu stroke. S3 séda. Né gas juang ki mati stres dasarné né. Kena sing ruang ki dingeh, dingeh oto kéto ya juang ki. Cik prakat meceki kén meli lauk ngamah lawar plek. Punya. Tapi kéngkén kuren tak lo sing stres. Sudah stres, stroke ada jani kéto. Ah, kiwala do, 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 do. Do, do sebat, do sebat. Dini segala penyakit jak pasti segar. Oh, to. Né semua liwat, to. Ada pasien mai yang sing pelih ban ada nang 75. 70 mati. Wah, ki lima mati, 70 idup, kéto, kéto. Pelih orang, pelih orang. Oh, kéto, kéto. Mawinan né, né bada ubat mujarab. Uling 10 tiban upadané ba matanem di pumunané. Maribi bakal kokoh. Né makejang. Isin alas, isin pasih, isin arongan. Dadua isiné ngalih isiné telu. Né jani pun pangenepné pang dadi telu, isin alas, isin pasih. Si Dori isin dompét. Yo, semanang saya. Né jani né, né, né tunas dar obatné, jak pasti seger. Ini dia. Sira balian lanturan iwakaken ikanang sarana. Aduh, mati kurang ajar, mati, mati kurang ajar. Aduh. Sing, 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 obat sedang bereaksi itu, obat sedang bereaksi ya. Ngil, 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 ngil. Oh, ben batis ngejar, ben liman ngejar. Ah, kasarya sira dukuh penaban lumihan ri kahananing sang aning pasraman. Hi, lantur kalawaning lantik. Apa gaé ciné? Nawegang, nawegang Ratu. Tiwang titiang ubat sampun manut kadi ubat sané gaé-gaé bibuan nika lho. Campurané sampun pas. Wéh, titiang ipun jak ngrejang kadén kaseger jak pingsan lalu. Mawinan yén dadi balian, apin duang cai nyampur ubat bebengkelan, dondonan buah-buahan, yén sing mula tawang cai kautaman dadi balian, belih. Abesik ané madan Buda Kecapi. Buda kinaran budi, kecap kinaran raos, pi kinaran pepineh. Yén benung ubadan pepineh lan raosé pang misi budi, do dengkak-dengkek buningeh bapa. Genta pinara pitu, genta suara pitu, pitu munyin penyakit ané ada di ungkutné pang tawang. Suba kéto nawang bena taru pramana, nawang bena kelabang sepit, pang tawang nyepit, gén sakit medis, gén sakit non medis. Awak kéto, kemudian campur umbar kan, bang, yang asén. Nah, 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 dos manang saya. Di balé dauh jang, balé dauh jang. Bén nyanan bakal tambah bapa nu dadi tulung, nu dadi tulung. Hé, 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 né, né, pengayah, pengayah, né, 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 gesit, gesit, né, né. Nu gebet, gebet, tangkiané, nu. Aduh, mati, mati, kurang. Sing, sing mati, sing orang asén, kan. Aduh, kita, aduh, masih jangan ada liusan persaingan. Kai kadang mati kurang caleg, cek sini. Wah, assalamualaikum. Uri makana karamane sira dukuh kenapa? Sangsana rakyana patih putusan saking Gelgel. Udah. Sang Temia Parabda sapa sira, nggih? Kadi anak ingat, kadi anak sabda. Anyih nawangang Ratu Dukuh Penaban. Titiang ten wénten tios Patih Gelgel. Makedutan Ida Betara Dalem. Duaning Ida Dwagung Putra kocap sampun kénak sakadi jati mula. Wiakti kadi asapunika. Mangda becik kantuk titiang ngiring Ida mawantun pajagan Gelgel. Aduh. Wah. Rakriyana Patih. Oh, inggih. Yén indik punika wiakti, Ida Dwagung Putra sampun sida kénak kadi jati mula. Pang ten yén titiang bongkok. Ngiring ja saksiang sané mangkin pritiaksayan. Dé, dé, dé. Lantur, lantur mau mapenak Ida Dwagung Putra pang ten mau. Inggih titiang sairing, titiang iring, titiang iring. Kemo-kemo teh ngalih-ngalih. Sira Déwa Kuaturé. Karo wiguna ikang yusa, pitung tigang langkung yusan. Waduh. Wah, Ratu Déwagung Putra, puniki wénten putusan saking Ida Wayah Cokor Déwa ring puri. Cokor Déwa sané mangkin jaga kapenak mangda mawali mrika ka jagat Gelgel. Rakriyana Patih, Patih kapang uning puniki sujatiné panyungkan Idané panyungkan cacang. Sakéwala liu anak mabudi bakal mamencana ngepek minakadi permanan Idané. Pang sing ja lantur buat kahagungan Gelgel. Punika kemawinan kadi titiang sampun puniki nabdab tapel telek sané patut kangge antuk Ida rikalaning budal mangda ten keni antuk ngingetin musuhé, cén Déwa Waturégung, cén parekan pangiring. Wah, singgih dukuh panaban makada bé. Mautama pisan pangindrajala druéné. Dumadak tangka kenaning baya pakéwala sesuunan titiang Ida Dwagung Putra. Né, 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 parekané mai, mai aba tapel, tapel teleké mai aba. Wangkana juga sahayanira bersama-sama danane punang pepet. Puniki tapel telek, telek mapateges telik. Maka pangraksa jiwa ten wénten tios, Ratu. Raris sanggé anggén Ratu Déwagung Putra. Irika sira Déwa Waturénggong, anganggé gati nikanang topéng pegawénira Dukuh Penaban. Sigra! Élingang tandang tangkep tangkes, Cokor Déwa mangda patah, patah geni, aduh, pangélingang lemes. Irika sira Dukuh Penaban, petetane kadang Rakriyana Patih Sakeke. Mawas tuananira dari pemuda. Watian sama tanana bedania. Di Dalem Waturénggong, di Sahayania. Watian sama tanana beda. Ratu Déwagung Putra, sampunana manah titiangé, duaning tandang tangkep tangkes Cokor Déwa, maka lelima patah, maka sinah ten keni antuk ngingetang ring musuhé. Tios ring punika, puniki wénten petaka iriki ring pasraman Blatung. Petakané puniki ten wénten tios, gumanti petaka leluhur saking riyin, saking Singasari, Singasari kawaris antuk Majapahité. Asapunika, puniki mangaran petaka Sang Hyang Padmanaba Wiranagari. Pawakang cakra Wisnu Satmaka punika dwaka. Yén punika kuasa wasita Palungguh Cokor Déwa. Rasa-rasa kéweh musuhé jaga nampek ing ratu. Pitui asapunika, darman titiang dados dukuh niwakang tamba, patut titiang taler ngraksa Cokor Déwa antuk tapen. Mawinan temuang kekalih punika makasinah dirgahayu, dirgayusa Cokor Déwa dwaka. Rakriyana Patih, mapan subandel, dabdab dadulang mangap para patihé bakal ngiring Ida mawali ka Gelgel. Titiang masih jaga ngiring nyan kantos ring pawatesan pasraman Blatungan. Wah, yén mangkana ada ngiring yayati Rakriyana Patih. Oh, ho, ho, ho. Dulang mangap sedaya pariyada. Murangki, murangki. Abih kemit sira Narapa Putra. Enak, enak, yatna, yatna, kalah ada. Wiparaya pamantuking sueca ling Arsapura Gelgel. Limadis. Ratu Déwagung Putra sampun rauh ring pawatesing pasraman Blatungan. Rauh iriki manten titiang iring Cokor Déwa durus. Cokor Déwa mantuk. Yah, kasematan kekenaning pakéwuh ring pamagingane. Bapa, mamuit, mamuit yayateki Déwa Batur Eko. Mamarga Ratu Déwagung Putra. Paman Patih, melah-melah nggih ngemit Ida Déwagung Putra. Ayu sumanangsaya. Titiang mapamit, Ratu. Saksana. Wantian ring madyaning pahawanan, saksana wayunipu. Nandang malaptara ri karamanira Déwa Prabu Déwa. Tansah perang ageng mari madyaning kandang pahawanan. Ni Déwa Watu Déwa. Elah pajahat liu. Oh, Ratu Déwa Agung Putra, salih ké bakal matatu ngantek sanjata ten wénten ring Cokor Déwa, ring prajurit-prajurit sami. Madaging kadi baos dukuh penaban, kautamanikang pataka Sang Hyang Padmanaba. Terus, terus mamarga, Ratu, mamarga. Lima. Gumanti akan ikanang carita. Uli pirang warsa lawas sira Dalem Ketut Lesir mangkat. Sira Sari Aji Dalem Batureno maka murdaning Sri Aji Jaya Kepakisan maka. Yayati kara karyana patih Jelantik. Petanda. Dauh Bali Agung Putra. Mangkana yuda. Asep gil-gil hana. Dawuh kalih sampun ayas mijil sira Sri Aji Dalem Batureno Jaya Kepakisan. Tansah kinabé wada di Waraja sira Déwa Tegal Kesut. Sang Trini Siwa Buddha Bujangga, Dang Hyang Nirartha, Dang Hyang Astapaka, Bujangga. Agung mawibawa sira maka ratuning Bali. Inamewana dening kautamané kanang kotaka para sami. Irika sira déwa tegal besung marana mapan maka iwa raja pusira tanan tuan. Sigedé. Ratu Batara Dalem. Waluya Sang Hyang Buddha Cokor Déwa nyawantara ring jagat Bali. Nawegang anak buka aji. Mapan aji maka iwa raja sandang sauninga napi jaga baosang asapunapi jaga pidabdab druéné nampung jagat. Yén amuniki sampun becik jagat Baliné. Sajebaging Nusantara rasa ajerih ring linggih Cokor Déwa maka murdaning Bali tuli. Napi sané jaga wénten kertian baos Bali tuaga. Ya gelem. Ratu, jengua nawegang. Duaning Palungguh Aji maka iwa raja. Mula sané patut nyarengin titiang sajeroning matimbang bebaosan nadam jagat Bali. Titiang dadi ratu mamanah makertiasa setata. Sané kabaos kerti, sané becik manasida ngamecik malih. Wiakti jagat Baliné sampun becik. I Aji Raja Déwata nunas nugraha ka Ida Batara Dalem Ketua Siraja. Kasumung dados ratu. Pangaluk panjaké Sang Hyang Mahadéwa kocap ajin titiang. Sapamadeg titiang wiakti sajebaging jagat Jawi, Lombok, Sumbawa sampun sida nungkul kelawan Bali punika. Pitui asapunika, titiang setata mapakerti mangda mecikan malih jagat Bali. Napi mawinan asapunika? Yén titiang manahang dados ratu, yén pantes makarya Bali becik mangkinan tan kéweh. Yén méweh sané manahang titiang, mangda sida nemuang trimasané, atita, wartamana, wanagata. Sampun napi becik sané riin, mangda sida matemu mangkin, né cén becik riin, patut lantur titiang tan ilang titiang dadi ratu. becik sané riin kalawan becik sané mangkin dados waris ring preti sentana. Putran-putran titiang, panjak-panjak Bali kapungkur wekas. Kénten manah titiang, Ratu Jenggung. Wah. Naréndra, yén kadi asapunika madaging pisan pakayun Cokor I Déwa, uyakti sané kén becika sané riin margiang. Temuang ring becika sané mangkin, mangda panjak Balié ngwarisang gumi pragat, nah kénten, Ratu. Pang ten panjaké pungkurang, wusung Cokor Déwa dadi pemimpin, kapanjaké nampi gumi Bali cumpang-camping. Pang ten asapunika madaging pakayun Cokor Déwa. Puniki wénten Sang Trini Satmakus. Paragan Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, mapan paragan Bujangga Buddha kalawaning Siwa. Punika sandang ngaturang pamarga, pamargi ring Cokor Déwa Tuang. Rimangkana ling sira Déwa tegal besung, saksana Dang Hyang Nirartha Jagra, angaturaken jagra widungu lawan Dalem Waturéwa. Sigra. Swastiastu Prabu Cakrawarti ring sabuana Jaya Satru Marimusuh. Ratu Betara Dalem. Titiang Dang Hyang Nirartha ninggal jagaté kauh wénten iriki ring Bali. Tan sangkaning titiang bengong, wénten Pradewa ngemangehang darma agama ring Bali. Samalih, pacang napi Cokor Déwa jaga banget mapikayun. Indayang punika surya. Wénten pataka. Ten wénten tios patakané punika wantah kakaryaning duk pamadegan Prabu Singasari. Kawarisang antuk Majapahité. Cokor Déwa di Bali maka adipati Majapahit patut ngamargiang. Napi wastan yasa simbul-simbul patakané punika? Kaping siki sané kabaos pataka Dwija Naga Nareswara. Napi punika? Punika ten wénten tios amerta raksa, raksa amerta tatuyonipun. Artiné Cokor Déwa dadi ratu di Bali, mangda sida ngraksa kasukertan Baliné, ngraksa kasuburan jagat Baliné. Pang ten yén mertan Baliné. Kadi jagung muyag di nataké, ayam tetangga notol, pang ten kénten. Wénten amerta ring Bali mangda panjak Bali, ya, napi wastané ngrasang mertané punika, Dwagung. Ten punika sané kabaos amerta raksa, ngraksa amertané mangda ten muyag. Wénten malih sané kabaos pataka Sang Hyang Waruna Wisésa. Yén dumun duk pamadegan Majapahit, patakané punika kagenahang ring ajeng kapalé rikalaning Ida Sang Prabu Arsa Wijaya nglintang pasih. Artiné punika pasihé mangda wiakti aman kerta antuk Cokor I Déwa. Prajurit, dulang mangap mangda wiakti saja ngemit pasih Baliné. Sakéwanten élingang. Ngemecikang segara tan dados antuk kekuatan fisik kéwanten. Panunas ica nika Déwa Baruna patut margiang, Cokor Déwa. Mogiis nangluk merana melastri. Yén asapunika pidabdabé pinggir segarané patut kuasang, Cokor Déwa, pang tan panepin pasiké wong dura negara kuasa. Kantos panjaké kéweh melis, kantos panjaké kéweh jaga nglarang sané kabaos nangluk merana. Boya ké bumi, air, dan kekayaan alam milik negara doang. Tiosan ring punika wénten malih petaka. Naga amawa bumi. Tegesipun keadilan. Mangda adil, Cokor Déwa ngamel jagat Bali sané kén kabaos adil. Yén wénten ipun pelih patut tiwakteng danda manut ring pelihipuné. Sampunang danda duéné. Tumpul ke atas, runcing ke bawah, pang ten. Nika sané kabaos adil. Yén wénten panjak madrebé yasa, wénten panjak madrebé kerti, patut madana mapunia, Cokor Déwa. Sakéwala ri sajeroning madana mapunia, mangda pasaja sané cén sané ngelah yasa, sané cén sané ngelah kerti, punika icén dana. Pang ten Cokor Déwa mapija sangkaning kedekatan asapunika. Pané untat sané kabawa saking Belatungan, sané kabaos Pataka Padmanaba Wira Negari. Punika mapateges cakra, mapateges Wisnu, artinipun jagat Bali puniki waluya cakra. Kaja kelod kangin kauh kakemit dening pura, mamuju malih pura, ring tengah-tengah malih pura. Asiki rusak pura punika uug Bali, duaning Bali puniki satmaka abian. Yén uug pura punika satmaka pagar, sing buungan pura uling di sisi ngrusak abian druéné di Bali. Samalih, pang ten yén baos éngkén punika utamaning mandala, madyaning mandala. Patut punika margiang. Sapunapi antuk Cokor Déwa mangda pura wiakti suci. Tan dados wewangunané kantos nampek ka pura. Tan nganutang sané kabaos Tri Hita Karana, pang ten ical kasucian pura, Déwa. Yén sampun ical kasucian purané, Betara mur, tan wénten Betara di Bali, uug jagat Baliné, yéh pasih bengah dados segara tunggal gumi Baliné, Déwa. Sapunika kamanah antuk tiang kautaman petaka druéné saking taksun Majapahité sané rauh mriki ka Bali. Kémaon aksamayang titiang. Titiang waluya ngaturang jagra winungu nanging Cokor Déwa sampun malinggih, duaning Cokor Déwa sampun pawikan, pawikan Ratu Dalem. Mangkana lingsir Dang Hyang Nirartha Pradana Sakti Baurauh. Sira Dang Hyang Astapaka jagra winungu lawan Sri Aji juga. Déwa Agung. Nawegang titiang. Titiang pawakeng Buddha genah di tengah. Bujangga ring sor, Buddha di tengah, Siwa ring luur. Ngiring puniki Dija nyanané patut dapdap ring Bali sami-sami. Inggihan ring puri, ring griya, ring jaba, maka sami mangda ngraksa pangawruh. Wahya diatmika twi kerta maka murtining Sang Hyang. Yén sida kocap nunggalang sekala kelawan niskalané, sida jaga nglinggihang siwa ring raga. Punika patut margiang patunggalaning sekala kelawan niskala, napi anggén yadnya ten wénten tios Dwagung. Meneng nangneng sira Sri Aji, ingkana sira pujangga guru Madura. Sigra. Maratu Dwagung Nawagang. Titiang pujangga guru matur ring Cokor. Ngardining jagat duéné pacaruané patut pepek, Maratu. Saking segan manca warna rauhing punika ekadasa ludra sami punika mabacakang caru anggén ngupayu jagat Baliné mangda butané sida asih. Pacaruané punika ten wénten tios yasa ketiné ring tanah. Yén tanah Baliné yasin ban caru, pretiwiné dados basunari ngamertaning panyak-panyak Bali. Yén kirang pacaruan bumi Balié, pretiwi anadi durga, asing-asing tandur Cokor Déwa di Bali, puun, puun Ratu Dwagung. Asapunika jagra winungun titiang ring Cokor Déwa, ampurayang, ampurayang Dwagung. Rimangkana ling wateking Sang Trini, wantian garjita ring tuasira Sri Maharaja Waturéng Wong, luir kunudana kana merta sanyuwani asta pungku gediang layang. Inggih, Ratu Sang Trini, Siwa Buddha Bujangga. Waluya paragan Siwa Sada Siwa Parama Siwa. Asapunika taler para patih panjak patut kejang. Mula gelah, né mula ané abdi gelah. Apang pangabih gelah, mula bani ia matur, né kén saja, né kén sing saja. Pira saking wong sinunggal, mungkin kekuatné padidi, yén sing ada mula pangabih, bakal nguningayang, matur, ngotarang, kuang gelah maka raja di Bali. Nah, yan kéto, gelah mula misadia, bakal nabrak, nyalaning, nyekalang sakeluwiring pikayun, pikayun para wikuné, pikayun para resiné, Sang Trini pamekas kadi mangkin. Sané mangkin titiang jaga nglarang yadnya. Asing-asing pura, asing-asing genah. Jaga atur titiang yadnya, mangda sida somya buta anadi déwa. Amangguaken jagadhita, ya caci dharma, jagat Bali puri Dharma. Narendra, yan mangkana kadi satya inganika. Wah. Mabener, mabener, jah, kesemang. Dirgahayu, dirgayusa, Palungguh Cokor Déwa ngiring. Dap-dap, dap-dap, yadnyané sané mangkin Dwagung. Yan mangkana kéné, pada pamantuk riung wanta suang-suang, pacang kena, ikanang pakem. Nah, tadi dia. Rikala anglaraken di kandang yadnya, ngastawa mamuja mamuji watek déwata nawasanga catur lokapala marikanang bumi Bali. Dadi wasidan kanti pitujuing gunang adnyana Dharma Satria. Wiyati. Pamargin Ida Betara Dalem kuaturin. Yadnya gumanti kanggén senjata. Nyiapin saklewiring musuh sané wénten ring Buana Alit, minakadi sané wénten ring Buana Agung. Rikalaning yadnyané kamargiang, sesolahan wali bebali lan palih-palih. Setata apa pemangkin yadnya. Mapan sakatiga baja yadnya satyam siwam sundaram. Sapamargin Dalem Jaya Kepakisan. Wiyati setata kagelar. Sesolahan rejang, kalanjutan baris gede. Punika makasami maka niasa Widyadara kalawan Widyadara. Asapunika taler gita nrtya weda wastra. Gita kidung setata mamargi, nrtya sesolahan setata katatap. Weda wastra pangastawan Ida Singgih setata amepek yadnya ring Bali. Punika mawinan Ida Betara suéca ring jagat Bali. Punika mawinan Ida Sang Hyang Widhi Déwata Namasanga asih ring jagat Bali. Sangkaning sredan panjak Baliné ngametuang bakti, sangkaning bakti ngametuang yadnya. sakapila Dalem Batu Rénggong sawidian sida ngawé pacang kadi kanang karya panangguh peranang muni. Sesongah bebali. Luir nian kambuh setata taler kegelah. Demang, Temenggung. Oh, tiba, oh, tiba, oh, tiba. Kakang Mang. Oh, jedo, oh, jedo. Durando, Durando. Oh, iya. Semawa. Duran Semawa, Duran Semawa. Mangalo, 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 mangalo. Wayang wong juga kenal. Yayatika makaniasa kawikan Ida Batara Rama. Sida mimpin watek ngore. Irika. Sila kapi nila. Kapi singanana sapati. Wah. Jagadhita, anak Bali kuliah. Om Santi, Santi, Santi. Om. Bapak Ibu penonton.